أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Таханлера дистхилар хир ду вай, къаьсттина кегийрхошка, вайн юкъахь, царна юкъахь, вай кегийрхошна юкъахь малбелларш хаалуш хиларна, и вайна зе ду, зулам ду кханенна а, тӀаьхьенна а. Къомаца бала боцуш, шайн динца бала боцуш, тӀаккха гӀиллакх-оьздангаллица бала боцуш, цхьа гӀазкхех тарбала гӀерташ, арахь берш кхечарах тарбала гӀерташ, иштта ледарлонаш ю вайн юкъахь хаалуш кегийчаьргахь. ТӀаккха цара шайн мотт дӀатосу, шайн дин дӀатосу, шайн гӀиллакх дӀатосу. Уьш тӀаккха бале бовлу вайна я дӀахеда уьш вай къомах. Иштта оцу малбеллачаьрга боху вай: шуна шу дай хьонахий бу аьлла цӀе а йоккхуш, дуьнен чохь чекхбевлла дӀабахана болу, шайн дезарш а лелош, кхаьчна моьттий техьа шуна уьш, лакхарчу дарже, сийлахь цӀе йолуш? Дера ца кхаьчна, Дала бохург лардан гӀерташ, оцу Дала бохучуьнца нисдина шайн гӀиллакх-оьздангалла лардан гӀерташ, оцу тӀехь къа а хьоьгуш, мац луш, балха леш, шайн ницкъ беш, вовшашка а хьовсуш, гӀиллакх-оьздангалла лардеш, чекхбевлла дӀабахана яьккхина ю шуна шу дедай еза цӀе, йоккха цӀе. ТӀаккха шайн догӀмаш, дезарш а лелош, малбелларш санна тахана кегийрхойх болу, шайн догӀмаш, дезарш тӀаьхьа а баьзна, яьккхина яц церан дика нах бу, къонахий бу аьлла цӀе. Цара къахьегна шайн дахарца, цунах шайн дахар а хӀоттийна. Иштта къахьегарций бен шуна и сийлалла кхочур яц, я шайна тӀаьхьа богӀучаьрга дӀакховдо а ницкъ кхочур бац, я хуур дац аша лардеш ца хилчий, уггар хьалха шайн догӀмашца. Вай элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар диканиг а, уггар халаниг а шен дегӀ нисдар ду аьлла. Бусалба динехь и дегӀ нисдар хала дац, и тӀехула аьлча. И хала дерг а, цуьнан чухлахь дерг ду хьо шайтӀано ца витар, хьо юххехь болу Ӏеса наха ца витар, хьуна гонах лаьтташ долу хьоло хьо нисвала ца витар ву, деш ду хьуна и уггар хала. ТӀаккха шен дегӀаца къийса доккха гӀазот ду аьлла ду-кх. Цундела аьлла иштта, уггар диканиг, уггар халаниг ду иза, шен дегӀ нисдар. ТӀаккха шоьга хьаьжжина хир ю шу тӀаьхье, шу кхетаме, шу дезаршка. Аша дуьйцучуьнга хьовсур бац уьш, аша дечуьнга хьовсур бу уьш. ТӀаккха аша дечуьнга царна, шу дахарца царна аша дуьйцуш дерг догӀуш делахь, цара дӀаоьцур ду иза. Царна Дала дӀа а кхачор ду иза, иншааллахӀ. Шу малдала мегар дац, дуьненна тӀаьхьадевллий, дегӀан дезарш тӀаьхьадевллий я, кхечу къаьмнийн гӀиллакх куьцаш хьалайоьцуший я, тӀаккха оьздангалла а дохийна цхьа маьхьарий бетташ, доьлуш, маьттаза мотт буьйцуш, маьттаза духарш сийна сипатнаш санна тӀелетта, хечеш, кучамаш баш лела а ца йо, хӀинца иза дӀавуьйцуш йолу майканаш а юхуш, иза шен дегӀан аьтто лехаро воккхуш ву стаг дакъаза. И вайгахь товш хӀума дац уьш. Цундела аша гӀалат нис ца динарг ду олуш ду-кх вай, нис ца дезаш ду, шайна ца хуург хьаэца деза. ТӀаккха уггар хала хӀокху дуьнен чохь, аьлла вай дайша, къонах хилла чекхвалар нохчо хилар ду аьлла, и хала долу дера, доккха дукъ долу дера тӀехь. ХӀунда? Дала а, пайхамара а бохучуьнца нисдина шайн дахар хиларна. ТӀаккха аша Ӏамо деза Делан дош. аша Ӏамо деза элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Делан дашца, оцу суннатца дӀахӀоттийна долу нохчийн къоман дахар, синкхетам, гӀиллакх-оьздангалла, и ю иза къонахчалле вуьгуш болу некъ. Иза хаа а беза, бовза а беза, сийлалла и ю, дуьненахь а ду, эхартахь а ду. ТӀаккха ахчане, дуьнене марздан гӀерташ, дуьненан хӀума ду шорта, шайтӀан болх бу, вал-Ӏиязу-биллахӀ. ТӀаккха мух даьккхина ахча даккха гӀерташ бу цхьаберш, уьш телхина нах бу. Ахчий бахам бац коьртаниг, коьртаниг а хьо нийса чекхвалар ду. Ахь дуьтун долу диканна масалла а ду. Хьайна тӀаьхьабогӀучарна дӀакхачо, вайга хьакхачийнарг вай дӀакхачош ца хилчи, вай тӀаккха нах ца хилар хуьлу цунах. ХӀинца вай дуьйцур ду шуна нохчийн къоман синкхетамехь адам кхаа декъе доькъуш ду, кхо дакъа долуш. Хьалхарниг ву алаза кхеташ верг, Дала Ша кхетош верг. Иза къонах а хир ву иза, эвлияъ а хир ву иза. Дала Ша кхетош, кхетам чу буьллуш верг ву иза. Иза эзарнах цхьаъ волуш ву олуш ду вай кхетамца. Эзарнах цхьаъ. И тайпа нах а къоман коьрта нах хуьлу царах, церан урхаллехь хуьлу уьш, мехккхел йолуш, мехккхеле вахийшош хилла и нах. И цхьа дакъа ду, эзарнах цхьаъ волуш верг. Важа ши дакъа дона халкъ ду, дин къам. Иза шина декъехь ду диснарг. Эзарнах цхьаъ волуш волу и цхьаъ дӀаваьккхича. Иза цхьа дакъа лерина, къомах кхо дакъа дича. Сийлахь волу дера. ТӀаккха оцу коьртехь болчу наха, оцу эзарнах цхьаъ волуш волу, алаза кхеташ волчо дӀааьлчи, цо бохург хьаоьцуш, цунна тӀаьхьа а хӀуьттуш, нийса некъа тӀе дӀабоьлхуш берш, оцу къонахчаллица дӀабоьлхуш берш, уьш декъала хилларш бу. Уьш Далла гергахь диканаш бу уьш. Оцу коьртехь болчара, эзарнах цхьаъ волуш волчо, аьлчи а, ца аьлчи а ца кхеташ берш, цо бохург дӀа ца оьцуш, диканиг юхадетташ, Дала бохург юхадетташ, хӀо дуьненна тӀаьхьа буьйлуш, осалла лелаш берш, уьш дакъазабевлларш бу. Аьлчи а, ца аьлчи а хьа ца оьцуш берш. Далла гергахь дакъаза болуш берш бу уьш, Дала вай царах лардойла. И бу нохчаллин кхетам, адам кхаа декъехь доькъуш хилар. Юха вай хьалха дийцира, адам юха оцу шина декъехь долу халкъ, уьш шаьш а, юха кхоккха декъехь хилар. Нах лай аьлла бекъалуш, юха шайна юкъахь кхоккха декъехь хилар дийцина ду вай, оьшучунна хӀо вай канал тӀехь лаьтташ ду иза, цхьа шо, ши шо хьалхалера ваха вахча къамелашна юкъахь, дийцаршна юкъахь. Вай хӀара хӀунда боху, кегийрхой? Шуьца долуш долу хӀума тхуна лазаме ду, хьоме ду, ладаме ду. ТӀаккха шу нисдала лууш, шу осал ца довлийта, шу мала ца далийта, дакъаза ца довлийта, шуна сагатдеш бохуш ду вай, шуна доӀа деш ду вай. Кханенаш шуьгахь ю дегайовхо, шуна тӀехь йолу дера баха вай. Варийлаш. Нисвала цкъа а тӀаьхьа дац шуна, тӀаккха вон хӀума, осал хӀума даим куьйга кӀелахь долуш ду хьаэца. Цунах ларвала ийман деза, доьналла деза, Делах кхерар деза, нахаца йолу юкъаметтиг ларъяр эхь-бехк деза, вочух ларвала. Доьналла ду и дерриге а оьшуш дерг тӀаккха, вовшахтоьхча. ТӀаккха эхь-бехкаца, ийманца волуш волу стаг, доьналлехь волуш волу стаг, Далла дукха везачех ву иза, адаман оьшуш ву иза, цунах долуш дерг дика масалла а ду, цундела баха вай, ларлойла шу, нислойла шу. Цхьа кегий болуш, ткъех шаре берзаза кегийчарна ца хаьа хӀума, царна а башха бехк ца буьллу вай, амма и бохург дац, уьш малбала мегар ду, царна шайн луъург лело мегар дац дера. Делахь кхетам церан хӀинца кхиъна, балаза жима хиларна боху вай. Амма 20 шарал тӀехбевлла, 25 шаре, 30 шаре гӀоьртинарш, шу шайн доьзалш а болийна догӀун кегий нах ду шу. ТӀаккха шуна тӀехь доккха масал ду, шуна тӀехь доккха жоьпалла а ду, шу сема хила дезаш ду. Шайн махках долчунна, къомах долчунна бала а болуш, дикачунна догӀун нийят долуш, мискачунна дан гӀо а долуш, иштта шу ца хилчи, шух яйна тӀаьхье хир ю тӀаккха. Дала и ма хуьлуьйтийла. Шуна юкъахь диканаш дукха бу, Дала мукъалахь. Цунах тхуна дегайовхо а ю, делахь а ледарлонаш гуш йолу дера боху вай. Сема хила деза. Хуьлуш долчух, лелаш долчух, махкахь долчух, къомах долчух само еш хила деза. А вай хӀара хӀунда дуьйцу аьлчи, нохчий олий, нохчий къомах, нохчалла олий хӀунда дуьйцу? Дера дуьйцу, хӀара нохчий къам юьхьардерзийна оццуш дӀадоккхуш долу дера. ХӀокхуьнан мотт дӀабаьккхина гӀелбина дера. И мотт дӀабаккхар бахьана долуш вай кхетам гӀелбина дера. Юьхьардерзийна оццуш ду нохчий къам а, цундела дуьйцуш ду вай хӀара. Масийтта бӀе шо ду вайна тӀехь хӀара тӀом, хӀара Ӏазап лаьтта. ТӀаккха цундела самоне кхойкхуш олу вай. ТӀаккха бусалба дин, алхьамдулиллахӀ, цуьнан шен дай бу, Дала латтош ду шен дин. Нохчий къам дӀадаларх, бусалба дин лаьттар ду, иншааллахӀ. Амма нохчий мотт дӀабаьлча, нохчий кхетам дӀабаьлчи, нохчий хир бац дуьнен чохь. Вешан къам лардан лууш, Дала вайна делларг лардан лууш, олу вай къоман цӀарах, вай хьал гӀелдина долу дела. Цомгушчунна доккху вай дарба, цомгуниг ма вуьйцу вай, могушниг ца вуьйцу, цундела вай цомгуш дина дела, вай оццуш долу дела, олуш ду вай къоман хӀума лардара а, цӀарца къастош. ТӀаккха къоман хӀума, алхьамдулиллахӀ, юьхькӀам болуш ду, гӀиллакх-оьздангалла шадерриг дин чуьра хьадолуш, вайна хаза бух болуш къам ду. ТӀаккха вай лардан дезаш ду вайна Дала делларг. Цу тӀера кхетам бу вай, цу тӀера дерг вай лардан дезаш ду. Дала вайн тӀаьхье беркате йойла. Шу самонца, ийманца, доьналлица, кхетамца чӀагӀдойла, кегий нах. Дала тавфикъ лойла шуна, ийман лойла шуна. Хаза шайн баккхийчаьрга ла а дугӀуш, вовшашца ларам болуш, шу чекхдевлча дуьненахь а, эхартахь а сий долуш хир ду шу, иншааллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла шу, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.